Non voglio ballare C'è solo mezzaluna Stanotte Mi siete piaciuti subito? Lui a me sì Niente può accadere Perfino lontano da niente Succede qualcosa Quanto restate? I bambini restano tre giorni Perché tu dove vai? Sette alla dodicesima Diviso Sette alla quarta Sette all'ottava? Mi hai fatto il classico Ti sei divertito? Artù che fai il geloso? Non ho fatto niente di male C'è una luna Turchese diamante stanotte Che può spezzarmi il cuore Tu con le tue mani Io con i miei occhi Con la mia bocca Tornando a casa Aiutiamoci a ricominciare Vestita come una signora Vestita come una signora Solo per farmi amare Ma non sono sicura Che non sia tardi stanotte Per tutti e due Per tu come una bambina E tu sappere la mia E tu attenzione la mia E tu attenzione la mia